teile pehmest robootikast. Ma eeldan, et kõik, kes räägivad eesti keelt, meil on kõigil olemas oma arvamus, mis asi on pehme. Mida tähendab pehme? Kõige lihtsam näide, mis mul on siiamaani pähe tulnud, et on ilmselt munaga. Me kõik suudame ette kujutada, milline on pehme muna ja milline on kõvaks keelatud muna. Et paremat näidet mul nagu sellega pehmega on nagu raske tuua. Järgmisena võib vaadelda muidugi see, mida meile ütleb eesti keeles sõnaraamat, sealt tuleb hästi palju igasuguseid pehmeid, aga pehme robootika kui selline sealt otseselt välja ei tule. Pehme robootika oma olemuselt tähendab seda, et me teeme pehmeid roboteid. Et näiteks rauast robotid on kõvad, siis mina teen polümeersetest materjalidest roboteid, et nemad on pehmed. Miks teha pehmeid roboteid? On peamine põhjus selleks, et kui meil on mingisugused õrnad või delikaatsed objektid, mida meil on vaja manipuleerida või tõsta kuskilt ühes kohast teise, siis kui meil on üks materjal pehme või see robot ise on pehme, siis me saame temaga õrnalt võtta asjast kinni. Ühesõnaga, materjali enda omadused välistavad selle, et me lõhume robotiga asja ära. See annab meil lisakindluse, võimalus on teha meil ka kujumuutvaid roboteid erinevatest polümeersetest materjalidest ja kõik see on siis võimalik sellega, et mina olen materjaliteadlane, mina arendan materjale. Siin on siis üks materjal, mida me nimetame tehislihaseks, ehk siis materjal, mis muudab oma kuju elektripinge ja voolu toimel. Me saame teda juhtida, rakendades erinevat pinget, voolu, sellega koos tema suunda, kiirust, ühesõnaga kõike seda, mida üks robot tarbib, mida ühel robotil vaja on. Nüüd, miks me seda teeme, sellist materjali? Me täna rääkisin pehmest robootikast, siis täpselt see sama robootika või pehme on hästi oluline ka meditsiinis, kosmotööstuses, sõjatööstuses. Kui meil oleks tarvis teha kujumuutvaid roboteid või meil oleks vaja näiteks inimese rakke liigutada või liikuda ringi inimeste veresoontes, siis kui meil on materjal pehme, siis me ei vigasta kudesid. Kus ma seda teen? Ma teen seda Tartus arukate materjalide ja süsteemide laboris, kus lisaks minu materjaliteadusele on meil siis kõrval robootikud, elektroonikud, insenerid ja ka simulatsiooni inimesed, ehk siis meil on olemas kogu kompott, mida on tarvis ühe toote või teenuse väljaarendamiseks. Ja selle kõige lõpuks siis tahan teile öelda kohtumiseni, et tulge otsige mind ülesse, räägime, leiame lahendusi, teeme tooteid. Aitüma!